Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскавказы автомобилон фӕндаг у ӕхгӕд. Нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ аккаг бавӕрд чи бахаста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Ӕввахс бонты нӕ телеканалы уагъд цӕудзӕн проект «Бӕллицты фонтан». Транскавказы автомагистралы ӕнӕрынцойӕ уары мит. Цалдӕр раны рацыд зӕйтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фӕндаг у ӕхгӕд. Фӕндаджы уавӕр куыд у, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Куыд уынӕм, афтӕмӕй Транскамы автомагистрал у ӕхгӕд ӕвзӕр боныгъӕды фӕстиуӕгӕн. Уӕлдай тӕссагдзинад ӕвзарын кӕны, ӕппынӕдзухӕй мит кӕй уары, уый. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскамы автомобилон фӕндаг у ӕхгӕд. Митуары куыд хуссар, афтӕ цӕгатфарс дӕр. Сӕрмагонд службӕтӕ ӕмӕ техникӕ фӕндаг митӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ сты цӕттӕ. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады нын куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ мӕгуырау боныгъӕды фӕстиуӕгӕн фӕндагыл цӕуын уыд тӕссаг. Афтӕмӕй ма цӕгатфарс ӕрцыд зӕйтӕ дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан нын куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ туннелы хуссар фарс фӕндаг цӕуы сыгъдӕг, фӕлӕ мит уары ӕнӕрынцайгӕ ӕмӕ йыл тых нӕ кӕнынц. Уӕллаг Ручъы ӕппынӕдзухӕй вагъдӕй лӕууынц ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ сӕ хъус дарынц уавӕрмӕ. Афтӕмӕй фӕндагыл цӕуджытӕй тыхст уавӕры чи бахауа, уымӕн йӕ бон у ӕмӕ сӕм бадзура ӕххуысмӕ. Так было принято решение перекрыть Транскам с 12:00 сегодняшнего дня до особого распоряжения. Буквально полчаса назад я опять связывался с ответственными службами, которые работают на северной стороне Транскама. Они мне сказали, что очень обильная обильный снегопад с северной стороны, видимость ноль, сошли лавины, так что никакой речи пока что об открытии на сегодняшний день Транскавказской автомагистрали нету. МЧС Республики Южная Осетия, в частности пожарно-спасательная часть, которая находится в селе Верхний Рук, она постоянно мониторит дорогу, она готова в любую минуту прийти на помощь путникам, которым понадобится та или иная помощь в виде там буксировки. Буквально за вчерашний, за утро только 9 раз выезжали на буксировку, чтобы очистить дорогу. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн ӕппынӕдзухӕй бастдзинад ис сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ. Уыдон сын хъусын кӕнынц фӕндаджы фаллаг фарсы уавӕры тыххӕй. Мы постоянно на связи с нашими северными коллегами, нас постоянно на связи с нашими дорожными службами, также с дорожными службами Северной Осетии. И любая информация, которая поступает к нам, мы выдаем, конечно же, через средства массовой информации. Так что и по открытию Транскама информация будет. Фӕндагон службӕтӕ дӕр сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты. Рука рауардис мит, уместе на кушета вахта Денис, исам дуа комбинированный машина, шах, песок, Мӕ ирен грейдер дӕр ӕрвитӕм, мӕ зӕнхъӕлынмӕ нишан нӕ фӕтыхстыстӕм. Офта иннӕ фӕндӕгтыл дӕр ерцойнӕн лӕууы техникӕ, мӕнӕ ин тӕккӕ ныхас кодтон уш участок хистӕримӕ, фӕндаг хъемултайуг ӕрхафтой. Ну, ерен иурвӕзӕгджын дӕр ма у, ерцо синагур, уырдӕм дӕр мӕнӕ нӕ хъус дарӕм. Райсом усырдӕм дӕр асыгъдӕг кӕнцтӕ фӕндаг. Гӕззаты Еленӕ Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Ӕвзӕр боныгъӕд уыцы иу рӕстӕджы ссис цалдӕр зындзинады аххосаг. Иуӕй ӕхгӕд у Транскамы автомобилон фӕндаг, аннӕмӕй та авари ӕрцыд электроэнергийы хаххыл. Ӕмӕ кӕд энергетиктӕн бантыст авари цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕн, уӕд Транскам та нырма у ӕхгӕд. Фӕндагон службӕтӕ ӕнӕрлӕугӕ кусынц фӕндагыл, фӕлӕ сын нӕма бантыст цӕгатфарс ӕрцӕугӕ зӕйтӕ асыгъдӕг кӕнын. Очень сложная обстановка сложилась на северной стороне Транскавказской магистрали от северного портала до населенного пункта Бурон. В результате обильных снегопадов, исхода большого количества лавин, дорога до сих пор остается нерасчищенной, но над ней работают. Пробиваются до туннеля. Я вам могу сказать, что на сегодняшний момент даже до туннеля они не смогли добраться. Пробивают дорогу. И только когда они пробьются к туннелю, лавинщики займутся своей работой, то есть опять обследование будет лавиноопасных мест. Если где-то надо, то они будут сбивать лавины, и только после этого приступят к очистке дороги. Ну, одно могу сказать, что сегодня дороги не будет. Самый оптимистический прогноз – это завтра во второй половине. Что касается нашей стороны, значит, такой же снегопад был у нас, но наши дорожники сработали хорошо. На данный момент дорога очищена, дорожное полотно свободно, по ней можно передвигаться. То есть мы готовы к открытию дороги. Республикӕйы энергетиктӕ абон дарддӕр куыстой Дзомагъы комы электроэнергийы хаххыл ма кӕд исты хъӕндзинӕдтӕ ис, уӕд уыдон аиуварс кӕныныл, фехъусын кодта паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уый ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, кӕд дысоны хсӕв бантыст электроэнергийы хаххыл сӕйраг хъӕндзинад аиуварс кӕнын, уӕддӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт хахх дӕр бабӕрӕг кӕнын. Митыл цӕуӕн техникӕйы фӕрцы абон энергетиктӕн республикӕйы тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ иумӕ бацыдысты комы ӕмӕ бабӕрӕг кодтой электроэнергийы хахх цы уавӕр ис, уый. Президент Бибылты Анатолий Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй схорзӕхджын кодта хицӕн ведомствотӕ ӕмӕ уагдӕтты рӕнхъон кусджыты. Уыдон сты, нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ аккаг хайбавӕрд чи бахаста, уыдон. Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта къорд ведомствойы къухдариуӕггӕнджыты. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕбанысангӕнӕн нӕй къухдариуӕгадон цӕджы кусджыты лӕггӕдтӕ, кӕцыты фӕрцы организацитӕ ӕмӕ ведомствоты цӕуы ӕмбӕлон куыст ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнтыстджынӕй. Успехов в работе, конечно же, благополучия семейного и выполнения тех задач, которые ставит перед нами народ, которые ставит перед вами руководство республики. Я думаю, что вместе с вами, вместе с теми сотрудниками, рабочими, которые есть у вас, мы все сделаем для того, чтобы преображать нашу Родину, делать в ней жизнь комфортнее и делать все для того, чтобы наша республика шла вперед. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдонӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, уыдон дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны хсӕн сты хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, парламенты сӕрдар Гасситы Петр, Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Уалыты Валери, хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим ӕмӕ контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдар Гӕбӕраты Геннади. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй ма паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта нӕуӕдзӕм азты ӕхсӕнадӕмон змӕлды активисттӕ Коцты Елена, Джиоты Евразия, Гӕбӕраты Рая, Цоциты Зара ӕмӕ Болататы Русланы. Президент банысан кодта, республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы ацы адӕмы активон архайд. Вы действительно проявили мужество, вы делали шаги, которые давали импульс и народу, в принципе, Южной Осетии, для того, чтобы они встряхнулись и определились в своем будущем, будущем, в котором мы живем. Будущее – это вот сегодня Республика Южная Осетия. Огромное спасибо еще раз. Гӕззаты Елена, Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъдабон. Ног аз нӕм ӕрбаввахс кӕны. Иууыл тынгдӕр ӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ. Алкӕйдӕр фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ бӕрӕгбон уа ирд, рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон. Сывӕллӕтты цӕхӕрадон Золотой ключик-ы хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ мадзал цӕмӕй цымыдисондӕр уа, уый тыххӕй йӕм фӕхуыдтой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Здравствуйте. Здравствуйте, Анатолий Ильич. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолимӕ абон уазӕгуаты уыдысты Цхинвалы дыккаг сывӕллӕтты цӕхӕрадон Золотой ключик-ы хъомылгӕнинӕгтӕ, цӕмӕй президенты фӕхоной сӕ бӕрӕгбонон мадзалмӕ. Чысыл уазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахады сӕргълӕууӕг уым хъуамӕ сыххӕст кӕна иууыл бӕрзонддӕр роль. Приглашаем на маленькое мероприятие. Цӕмӕй мадзалы нысаниуӕг ӕмӕ ахсджиагдзинад банысан кӕной, уый нысанӕн Золотой ключик-ы ӕвзонг делегаттӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Ыздардзынӕн мӕ бӕсты кадӕн, Республикӕ уыдзӕн мӕ мад. Ӕз курӕг дӕн, мӕ райгуырдыл, Ды ма фӕкӕн фӕсмон, Кӕд дын чызгӕн нӕ басгуыхон, Уӕддӕр дӕу дӕн мӕ бон. Ослик зелани сланели, На него седло надели. Этот ослик как живой, Он качает головой. Чысыл уазджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгыл ныууагътой стыр тӕлмӕнтӕ ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта сӕ мадзалы хайад райсынӕй. Молодцы! Конечно, я к вам обязательно приду. Конечно, я вас обязательно поздравлю. Стыр бузныг уын. Ӕмӕ хъуамӕ уат зӕнджын, хъуамӕ уӕ ахуыргӕнджытӕм хъусат, воспитательницӕтӕм хъусат. Самое главное, уӕ мӕдтӕм, уӕ фыдтӕм хъусут. Хорз? Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ чысыл уазджыты суазӕг кодта адджинӕгтӕй, ӕмӕ ацы хъуыддаг уыдонӕн уыд тынг ӕхсызгон. Мишо, ӕрмӕст иу фембӕлдтӕн дӕр Хорз? Байвӕрут исы. Бӕрӕг у, президентимӕ ацы фембӕлд чысыл дипломаттӕн сӕ зӕрдӕйы баззайдзӕн цӕрӕнбонтӕм. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ банысан кодтой сӕ Конституцийы бон. Минфарасадӕн ӕдзӕртӕккӕгӕм азы 12 декабры райстӕуыд ныры рӕстӕджы Уӕрӕсейы цы Конституци архайы, уый. Ӕмӕ куыд хӕдбар паддзахад, афтӕ Уӕрӕсейӕн ссис йӕ фыццаг Конституци. Алы адӕймаг дӕр зоны, кӕцыфӕнды бӕстӕйы ӕмбӕстӕгты цард ӕмӕ архайд баст кӕй сты Конституциимӕ. Уый у паддзахады сӕйраг закъон, у ӕппӕт барадон системӕйы бындур ӕмӕ закъӕттӕ ӕнцой кӕнынц ацы документыл. Конституцийы банысангонд ӕрцыд ӕппӕт дӕр адӕймаг йӕ царды цӕл ӕмбӕлы, уыдӕттӕ уымӕ гӕсгӕ хъахъхъӕд цӕуынц йӕ бартӕ, ис ахуырад ӕмӕ медицинон ӕххуыс. Ӕнӕ Конституци нӕй паддзахад. Адӕм ӕмӕ паддзахадыл иузӕрдион уӕвыны фӕдыл алы президент дӕр ард бахӕры Конституцийыл. Уӕрӕсейы Федерацийы ныры Конституцийыл абон ӕххӕст кӕны дун фондз азы. Уый райст ӕрцыд 1994 азы 12 декабры ӕппӕтадӕмон референдумы рӕстӕджы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бон нымад цӕуы ахсджиаг паддзахадон бӕрӕгбоныл. Сӕйраг документмӕ йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд 14 хатты. Фӕстаг хатт ма йӕм ивындзинӕдтӕ бахастой 2009 азы. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Конституци кӕй у Хуссар Ирыстоны сӕйраг закъоны хуызӕн, уымӕн ӕмӕ махмӕ цы Конституци архайы, уый саразыны бындур ӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сӕйраг закъон. Рох кӕнын нӕ хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгад бӕстӕйы архайгӕ Конституцимӕ гӕсгӕ стыр ӕххуыс кӕй кӕны Хуссар Ирыстонӕн паддзахадиуӕгад сфидар кӕнын ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзты хъуыддаджы. Уӕрӕсейы Федерацийы Конституци цыран фыст ӕрцыд Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл закъон, Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадӕн бар радта Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл хӕстон операци ауадзынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрӕг адӕмы скуынӕг кӕнынӕй бахизынӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы нысаниуӕг ӕрмӕст Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты хӕстон тӕссагдзинадӕй бахъахъхъӕнын нӕу, фӕлӕ ма сабыр рӕстӕджы размӕцыд дӕр. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайын ӕмӕ бадзырдон нормативон базайрай рӕзт дӕр нӕ бӕстӕты хсӕн арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы сӕйраг закъоны бындурыл. Конституци ис алы бӕстӕйӕн дӕр ӕмӕ у алы ӕмбӕстаджы иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ фыццаградондӕр закъон. Ацы документмӕ гӕсгӕ мах зонӕм нӕ бартӕ ӕмӕ нӕ хӕстӕ. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, райгуырӕн бӕстӕйы закъӕттӕ зонын ӕмӕ сӕ раст пайда кӕнын у цивилон царды норма. Битеты Ирина Техтыджана, информаци рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли нӕ республикӕйы адӕм ӕмӕ йӕхи номӕй арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн Конституцийы боны цытӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг уымӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонд. Уӕрӕсейы адӕмӕн та сабырад, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Ацы цауы фӕдыл нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар та раарфӕ кодтой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ Дмитрий Медведев ӕмӕ Вячеслав Володинӕн. Нӕ республикӕмӕ гастролтӕ ӕрцыдысты Краснодары крайы цирчы артисттӕ. Уыдон цалдӕр боны сӕ цымыдисон ӕмӕ уӕрӕх программӕ хъӕлдзӕг кӕнынц нӕ сабиты зӕрдӕтӕ. Абон та циркӕй ӕхцондзинад райстой скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ. Ацы хорз лӕвар сын ног азы хӕдразмӕ чи сарӕзта, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр республикӕйы скъола-интернаты ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн сорганизаци кодта циркмӕ бакӕсыны фадат. Абон уал циркмӕ бакодтой Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгты. Ног азы размӕ уыдонӕн ацы цау ссис ӕцӕгӕйдӕр стыр лӕвар. Стыр бузныг иумиаг Ирыстоны партийӕн 174 билет нын балхӕдтой. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн махӕй фылдӕр скъола дӕр хайад нӕ райста уыцы мадзалы. Суанг далӕ сывӕллӕтты пӕты кӕстӕрӕй суанг ӕстӕм къласы онг нӕ сывӕллӕттӕ диссаджы карантины ссыдысты мӕнӕ ӕртӕккӕ. Краснодары крайӕ ӕрцӕугӕ цирк Олимп артисттӕ сӕ ролтӕ сӕххӕст кодтой тынг арӕхстджынӕй ӕмӕ сӕ залы бадӕг скъола-интернаты хъомгӕнинӕгтӕ баззадысты райгондӕй. Мы хотим выразить слова искренней благодарности Петру Леонидовичу Гассиеву, партии «Единая Осетия» за желание сделать праздник детей ярче и лучше, за материальную помощь в приобретении билетов для всех воспитанников школ-интернатов нашей республики и детского дома. Они помогли сделать праздник для наших детей насыщенным, веселым и таким, каким он должен быть в преддверии Нового года. Цирчы дунемӕ ахӕм балц сывӕллӕттыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ зымӕг ӕцӕгӕйдӕр у диссӕгтӕ ӕмӕ аргъӕутты рӕстӕг. Сывӕллӕттӕн та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ахӕм мадзӕлттӕ. Мне понравилась змея и попугай. Они были хорошие. Мне понравился пират с попугаем. Он очень хорошо ехал на одном колесном велосипеде и очень понравился Кузя, как он прыгал на скакалке. Мне понравилось, как это, как этот пират катался на моноколесе с попугаем. И понравилось, как это тетя держала на руке змею. И клоун понравился. Это Куся, это со змеями, а это тот человек, который с там был, с медведем. А это фокусник. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис медведь выступать кодта, мӕ ноджы даже куыд зайчиктӕ джеттӕ куы кодтой, уыдон дӕр джахыдысты. Мне понравилась попугай, как она летала на руке. Мне понравилась обезьяна, как она бегала. Скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн циркмӕ бацӕуыны аргъ развӕлгъау йӕхи хардзӕй бафыста парти Иугонд Ирыстон, ӕмӕ ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕ райгондӕй баззадысты сӕ балцӕй. Четхъуты Регина Гаглойты Ацӕмӕз информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты барамындмӕ гӕсгӕ 2019 аз Уӕрӕсейы Федерацийы расидт ӕрцыд театры азӕй ӕмӕ 13 декабрь нымад цӕуы уый байгом кӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон боныл. Театры азмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ паддзахадон драмон театры кусджытӕ дӕр. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан немӕ ныхас кӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, театры коллектив йӕхи цӕттӕ кӕны ӕмӕ хайад райсдзӕн театры азы цы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕуой, уыдоны. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз театры труппӕйӕн Уӕрӕсейы Федерацийы театры аз ссис символикон, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы коллектив кусы ног бӕстыхайы, кӕцы ифтонг у ног нырыккон техникӕйӕ. В этом году мы получили вот такой прекрасный подарок от Российской Федерации, вот этот театр. И, конечно же, мы не то что хотим, мы будем участвовать в проведении этого года театра и будем выезжать на фестиваль, который будет достаточно очень весомый и международным и сильным фестивалем, где мы будем принимать участие со своими спектаклями. Мы тоже готовимся к году театра, потому что мы хотим тоже отпраздновать этот год театра 27 марта, когда мы уже торжественно еще здесь его будем отмечать, день, Международный день театра. Дзуццаты Тамерлан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фидӕн азы цы спектакльтӕ равдисой, уыдон цӕудзысты театры азы фӕлгӕтты. Паддзахадон драмон театры ног бӕстыхайы цы ног спектакль ӕвдыст ӕрцӕудзӕн, уый премьерӕмӕ дӕр бирӕ рӕстӕг нал баззад. Я думаю, что остались, можно сказать, считанные дни до открытия нового сезона театра, который мы хотим представить уже новой постановкой, чтобы это было как и символично, и как бы красиво тоже. Мы должны все сделать. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы регионты ӕмӕ горӕтты уагъдцӕуӕг мадзӕлтты хайад исгӕйӕ фадат уыдзӕн нӕхимӕ дӕр ахӕм фестиваль ауадзынӕн. Афтӕмӕй ацы фӕнд ӕххӕст ӕрцӕудзӕн нӕ бӕстӕйы президенты ӕххуысӕй фидӕн азы кӕрон. Мы еще говорили с нашим президентом, чтобы в конце этого года, мы не спешим вот с этим, но в конце этого года, это будет октябрь месяц или ноябрь месяц, мы бы хотели тоже открыть свой фестиваль, который называется «Кавказский дом». И президент нам пообещал поддержку в этом плане, что постараемся, чтобы мы обеспечили как бы наших гостей проживанием, имеется в виду, потому что сейчас в данный момент вы знаете, что гостиница строится, и если к этому времени наша гостиница также откроется, это был большим подарком практически и для нас тоже. И не только для республики, но и для нас тоже, потому что любой приезжающий коллектив, он должен где-то размещаться в этом плане. И все те работы, которые мы будем делать, я думаю, что они найдут достойное уже место на любом фестивале, где мы будем участвовать. Ныр та паддзахадон драмон театры труппӕ йӕхи активонӕй цӕттӕ кӕны ног азмӕ. 22 декабры ам байгом уыдзӕн наз бӕласы бӕрӕгбон ӕмӕ 23 декабрӕй фӕстӕмӕ та республикӕйы сывӕллӕттӕн ӕвдисын райдайдзысты аргъау спектакльтӕ. Гобозты Агуындӕ Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Хореографион ансамбль «Амонд» хайад райста ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Планета звезда», кӕцы уагъд цыд горӕт Ессентукийы. Ансамблӕн уӕд стыр ӕнтыст ӕмӕ фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Дыууӕ мӕйы стыр куыст ӕмӕ ӕрвылбонон репетициты фӕстиуӕгӕн сӕ къухы бафтыд хорз ӕнтыст. Афтӕмӕй хореографион ансамбль Амонд фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт уӕлахизимӕ. Коллективы фӕхуыдтой аивадон ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Планета звезд-мӕ», кӕцы уагъд цыд горӕт Ессентукы. Ансамблы артисттӕ ӕрмӕст фыццаг бынат нӕ бацахстой, фӕлӕ ма райстой гран-при дӕр. Под руководством начальника управления культуры Гаглоевым Ростиком Ефимовичем мы все вместе выехали. Приняли нас замечательно, на ура. Спасибо им огромное. Нӕ кафджытӕн уӕлахиз сӕ къух ӕнцонӕй нӕ бафтыд. Конкурсы хайад истой 102-ӕй фылдӕр сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты аивадон коллективтӕ, кӕцытӕ уыдысты Уӕрӕсе ӕмӕ алы къуымтӕй. Сӕ архайдӕн сын аргъ кодта сӕрмагонд жюри, кӕцыйы сконды уыдысты бӕрзонд квалификацийы специалисттӕ. Аивады архайджытӕ иу ныхасӕй сӕ куысты ӕцӕг специалисттӕ. Нӕ кафджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ӕппӕт дӕр сарӕзтой, цӕмӕй сценӕйыл равдисой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ фӕуӕлахиз уой. Хуссар хорз равдыстам ӕмӕ уым дӕр Гран-при рамбылдтам ӕмӕ дарддӕр расайстам, ӕндӕр проекттӕм ам дӕр нӕхи къухтӕ фӕникӕнстӕм. Поездка джах фестиваль дӕр тынг джах фестиваль уыдис. Конечно, тынг нӕ фӕндыди рамбулын мӕ уже нӕ сценӕмӕ куы схизын кодтой, вот эти эмоции, вот это волнение, не передать это все. Тынг ӕхсызгон уыди, куы нын загътой Гран-при ансамбль амонд. Сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгты тӕрхонмӕ ансамбль рахаста дыууӕ кафты Симд ӕмӕ Хӕххон кафт. Уӕлахиздзаутӕ кӕй систы, уый сын ныр бар дӕтты уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы хайад райсынӕн, кӕцытӕ уагъд цӕудзысты Сочийы. Горский танец у нас занял первое место, и там у нас был при нем как бы сертификат на 50% нам скидку сделали на участие в фестивале в городе Сочи. А танец Симд у нас получил гран-при и бесплатное участие в любом конкурсе в городе Сочи. Артисттӕ лӕмбынӕг куыстой сӕ алы змӕлдыл дӕр ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕ дӕсныйад дӕлӕмӕ не руадздзысты, цӕмӕй та радон конкурсы фӕуӕлахиз уой ӕмӕ Ирыстонмӕ ӕрыздӕхой уӕлахиздзаутӕй. Весь коллектив у нас был 35 человек, у нас был аккомпаниаторы, у нас замечательные аккомпаниаторы. Наш балетмейстер Кочиев Григорий, он у нас самый сильный. Мы очень благодарим Кочиева Григория за то, что он работал с нашими ребятами, с нашим ансамблем. Он у нас замечательный балетмейстер. Кокойты Анжела, Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ногӕй та уагъд цӕудзӕн проект Бӕллицты фонтан. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр сабитӕн сӕ бон уыдзӕн паддзахадон телеуынынадмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ Бӕллицты фонтаны сӕ бӕллицты фӕстимӕ нау ауадзын. Ацы проекты фӕрцы бирӕ сывӕллӕттӕн сыххӕст вӕййынц сӕ бӕллицтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Сидзӕр сывӕллӕттӕн ног азмӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры бӕстыхайы уагъд цӕудзӕн проект Бӕллицты фонтан. Проекты автор ӕмӕ уадзӕг Хъуылымбегты Еленайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проект ногӕй сыххӕст кӕны хъӕппӕрис раразмӕ кодта президент Бибылты Анатолий. И еще он выразил пожелание, чтобы мы включили в проект «Фонтан желаний» детей из Наурского района, из малоимущих семей и детей-сирот по всей республике. То есть списки у нас есть, и мы включим еще в проект детей-сирот. Также в проекте будут участвовать дети из школы-интернат Завского района, школы-интернат города Цхинвал и детского дома в Ленингоре. С школы-интернат Зауского района будут участвовать дети из малоимущих семей. Мне прислали списки. Школы-интернат города Цхинвал будут участвовать все дети и из детского дома в Ленингоре тоже все дети. Фыццаг хатт проект уадзын райдыдтой ивгъуыд азы кӕрон ӕмӕ йӕ организатортӕ бакодтой стыр куыст. Уымӕн ӕмӕ сӕ хӕс хуымӕтӕг нӕ уыд, сыххӕст кӕнын хъуыд бирӕ сывӕллӕтты бӕллицтӕ. Ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй сыххӕст кодтой 300 сабийы бӕллиц. Открыл в прошлом году фонтан желаний Анатолий Ильич. Он выбрал три кораблика. После него последовало очень много желающих, как простых граждан, так и чиновников выловить кораблики. Это был на самом деле удачный проект. Призываю всех, кто неравнодушен, приходи, прийти в здание телевидения. Скоро у нас стартует проект. И стать персональным Дедом Морозом хоть для одного человека. Диссаджы бӕллицты фонтан ӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон телеуынынады фойейы. Ацӕугӕ аз куыд уыд, афтӕ ныр дӕр сывӕллӕттӕ фонтаны уадздзысты чысыл наутӕ, кӕцыты нывӕрдзысты гӕххӕтт сӕ бӕллицы фыстимӕ. Махӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ацы хорздзинад саразын, телеуынынады фойемӕ ӕрбацӕуын, сывӕллоны бӕллицимӕ фыст нау ӕрцахсын ӕмӕ йын йӕ бӕллиц сыххӕст кӕнын. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Проект «Бӕллицты фонтан» уагъд цӕудзӕн мӕйы дӕргъы ӕмӕ ӕрвылбон дӕр уый фӕдыл сюжеттӕ ӕвдыст цӕудзысты нӕ информацион рауагъдты. Ныр та базонгӕ у цыппӕрдӕсӕм декабры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй иу градус хъарм, ӕхсӕвы дыууӕ градус уазал. Дзауы районы дӕр асӕст боныгъӕд бонӕй ноль градусы, ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы уазал. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд бонӕй ӕртӕ градусы хъарм, ӕхсӕвы та цыппар градус уазал. Ленингоры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд бонӕй ӕртӕ градусы хъарм, ӕхсӕвы та дыууӕ градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй ӕртӕ градусы хъарм, ӕхсӕвы ӕртӕ градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.